Ana ta aosa tātou whanongolongo aine. I le whainaunga o talango ina le. I fuafuanga le atua mo tātou tangata. O loo manatu mamafau le atua e te manuia. Amen. O te whaftaia i le atua wa leo mawhaino tātou whaita wina manatu o le atua. E oa le memonia le ese o tātou ngata sila fiaina le manatu o le atua. A lewa tātou whanongolongo e pena tātou whanongolongo le tai au. O manatu o le atua ia te tātou ina ia tātou manuia. Nau tāua i fo ina ia iala o le atua. Ina ia tātou wo o i manuia ria lo manatu ai le atua. Ia te tātou me uma tātou te whaia. E tusa mō nāla. E manuia i tātou ma tātou wo o le mea o lo manatu ai le atua moi tātou. Le fiafina i o te mana o te whaunga ina. Mo se tātou whaamalo si anga le fiafina tusi o Isaia. I want to use the book of Isaia. Ai le whengenga tuai. Isaia 5:5 le whaipoe ono sei o le fitu. Nā o te whaunga ina le tusi lea. Amen. Ale tusi leo Isaia, matagu 5:5, ana whaipoe ono sei o le fitu. Nā o le iloa le nei o le tangata o Isaia o i o le profeta i le tū malo o Yuta. Le temi leo o tula i mai e tangata leo Isaia ua vailua ina le malo. Ua vailua i vaenga i lua. Ina ua umale ola Solomona o ina amata ina vailua ina le malo. Le malo i lunga i saute. Ia le malo i lalo i saute ma lunga i matu. They're divided in two parts, the northern kingdom and the southern kingdom. O le tūla i south e whaingoina o Utah. A le malo i lunga i matu e whaingoina o Israelu. Tūla i maina le tangata lo i Isaia. O ia na whaima perifeta for the southern kingdom, and that is Judah. Tūla i mai e tangata leo i Isaia. Ala tātou ifu matalo whaftai le tua le nei avanoa mātango fie. Wala watu le tua mātou sao niuni e whanongolongo i la upu. Ang le lei mai la o fio. Mai e manatu le lei ma mafau whaunga le lei. E mawhai e ona mātou malamalama e whamatala ina ai. Le loloto o lau a fionga. Fiso soani oe le tua le whalongo a lau whanau. Tu mawatu i ato oe lau lava viinga i le suafo Yesu. Amene. So Isaia lao i o le perifeta o le malo Utah. O tupu ia sa iai le temi lea o tulai mai iai tangata lea o Isaia. O le tupu usia, Yotama, a Asa, me Eskia. O tupu ia o Utah na iai le temi lea na tulai mai iai i le tangata lea o Isaia. I le temi lava le tasi au tulai mai iai le perifeta le ingoa ia Hosea. O Hosea la o i o le perifeta o the northern kingdom wa whaingoina o Israelu. Ai whaitau le tusi o Hosea na e maua la ia o tupu uma i o Utah i le mata upu mamua le tusi Hosea. O Hosea lea na whaiai le tua iai Hosea e alu e ngofo i le whiwhinge taritane. O ilunga i matu i the northern kingdom e whai lava singa whaingata i lunga o Israelu. Langa o le tele o mea ia tupu mai Israelu. Peo na awha pangota ina Israelu e Asuria o le whiwhiu i o loto tangata. O le tele o tangata o le fia i le li. Wo ese ma le atua. Wo ma losi le ifo i tupua. O tangata Israelu na iei lea la
Na whetala iai le tua ia Hosea, e alu e nofo le finge e talitane. Leanga o le finge talitane lea e whātusa ia Israelu. Ho Hosea na whātusa iai o le atua. Na mana o le atua e toi whaipoipo i le whanaunga a Israelu. Whai asinga whaingtā upo ia ro tā ua e le tusi le Hosea i le te mina tula i mai ai Hosea e whaima perifeta o Israelu. Le te mi fo i lena tula i mai ai le perifeta leo Isaia i lalo ia Utah. Amene. Ai whai taula le tusi o Isaia. E ese a upo lo whaungaina i le tusi o Isaia. Ma upo lo whaungaina le tusi o Hosea. O le tusi o Isaia. E maa sani o lo tana ngoa mai i le whanau mai o le tama e ingoa i a Keriso Yesu. O ia o le whaoretanga. O ia o le tani o whawhitauli o lo ia i tonu o le malo. Wana o Yesu Keriso. E pei fo ia le whaule ana ave le tua ia i Hosea. E alo e whaipoipo le thing taritane. Langa mana o le tua e toi. E tatai mai le whanaunga Israelu. E pei o le mea na iai momoa. Amene. Ne la tata watu e whaita watu le tusi leo Isaia. O le tūlanga nā le tusi o Isaia. O le tele o whamatalanga Isaia. E whaate tau le toi whanau mai o le tama. Le whanau le tama oai o Yesu Keriso. O ia o le tali o whawhi tauli. O lo tātou iai fo i le vaitemi whaingatā. E le ai se si tali e mana o mia le laulangi nei. E le ai fo si tali e mana o mia e le malo Amerika. Wana o Yesu. E mana o mia le tangata drugs, e mana o mia le tangata ingupia, e mana o mia le tangata o loo anga sala, ma whaia pele le anga. Wana o Yesu le tali. Amene. E le leile lok. Amene. E le suia se se rok. E sui tangata e Yesu. Amene. Me sa tu panti mo Yesu ne fiafi. O upula ne il perfetta i lalo. Il malo yutam. Tusi leo Isaia. Langolo mnao lava le tua e ta fiofi o tangata. O le mena ye ale ta fiofi ta toe e le upo le tua ma le mana o le nganga paia. O le van ko fo isi de laulang. Amene. O le van ko fo i. Ai fa le upo le tua. O lo kau ka fiofi mai e ko kero ka ko. Amene. Lenga e si ke me o ai o manatu fa pena. Se ko foi kasia ka. Se ko la kasia o mele a. Amene. Ai o lo musu mai ai ate oe ile nganga pa io le tua ma le upo le tua. Aua. So ia. Ese sele mena. Amene. Langa le si o ka ko ele os ole fidi. Ah. Hallelujah. Ele ai misa ka ko le amen. O ka nga le amen ele os o ele fidi. Ah. Au ka ko ye amen so. Fia. Oh. On me ai ngar kam. Amen. Ah. Al fa ngos fa ye oile ko amen lo. Avoy. After ya. Amen. Dielele. Pina le mena tulanga nale perfecta le Isaia. Fa ngale tu e tau ta fiofi tangata. Ah, e ko e kau ka mai ai le mele o lo mana o le tu e tu mau wai tangata. Tu
tu mau le whaoltanga. Tu mau i le tua. Nā le whaipula nai, ono e Maria i pēr whaitau atu ia. Ai whaitau te whaipu e ono. E wholinga mai, e ere kemi ke fiu e sue le kua ele koe maua. E wholinga mai e sola e se le kua. Si kako whaikau kura iei. E aki kiro mai rā e le whairau kuspai. Ma, ia, atari. Whaitau atasi mai, whaitau ia. Ia outou sa ili ia Ieova manū. Ia te whakari te koe whaitau. E se se lang kuspai. Ki mga ai mangingo leima. Ma le skala le upu le lo mafau. Ma lo loto. Kasi o lo whaikau. Ia e lo ngonga i au kalinga. Ia mangoko i foi lo loto le upu le tua. Ma ia outou sa ili ia Ieova manū. Ona mafai, ona maua o ia. E fōlinga mai. E sola Ieova. E lafi Ieova. Se siri mai ni mo ngaka o fiu e sa ili Ieova. Ia ore sila wala e sa ili. Ele i maua isi. Praise the Lord. Praise God. E Maria la fia finge la e mauai. Mauai Ieova. Amen. Ia tātou whaitau mai ia. Ia outou matua e mā. Ia outou sa ili ia Ieova. O le upu le i e whaanga i le upu le sa ili. Uinga le upu sa ili. A wa aia i le uinga anto le upu le i le ngana e pelu. O le upu i e wha maoni. Diligently. Ia wha maoni lo sa ilinga. Ia iai ma lo loto. Iai ma lo mafau fau. Iai ma lo malosi. O le winga le upu lea. Ia sai. Ele ngā sa ilinga lo kalangoa iai. Ma e ngā ku iai. O le mele e whamai e le upu. Ia e makuai sa ili. Ia sa ili wha maongi iai. Halu e lo mafau fau. Halu iai lo loto. E ngau iai. Ie maua. Praise the Lord. O le winga nā le upu lea. Upu sa ili. Manū o maua o ia. O le mea la. Ele sola ese le tua. Langa ye te me te le to na wai walo e ke mia oi e ke le ko ngau lava i se mea e fa te tau i le tua we le ko ngau e sa ili le tua wa uma foi lo fia sa ili le tua o le te mi lana mafai ona maua o ia winga nai fa te tau lava ia to e ma manū nai maua le malosi le upu Solomon Amene. Whaangalo malos. E tau lea. Mangu ngai yoyo vai ngai yoyo lima. Langa yeiri temi wo ematuai. Wa kau uma kwai lo fia ile li. Wa kau lengi o loa. Peongi so ka kau lengi i meria. Amene. Wa pua fo ine vai. Ia ulei fo ingi laulu. O ko inga. E o mai temi fa pena. Te milana, ali te mine yele malosi o tangata, ia makua isa ili le li. Manū mau o ia. Leanga yele ke me umailo malosi. Umala lo malosi o lana me moa. Ua. Ia wale loa kwa malentua, ia anjoi. E mana ia la upa tangata Isaia manao, e tau fiofi mai tangata. Ile mea lo fina ngalo iai le tua. E masane dato whaalongo o whambalangi. Don't take God for granted. Hamene. Whai manū o maua le temi nei malos i a toi. Whai manū o maua le nau tai i a toi. E te sa ili ai le tua. Mo lo loto atoa, mo lo wha maoni, mo lo nau iai, ina i e maua.
Amene. Langa yete mi se le toe mawai. Le te mit fa pei fo ilo lot. Wole toe fia yai. Amen. Rupuri lo ta ue e Yesu il tangata te talo. O le tangata saili, o le tangata tuitui, o le tangata o le atu. Saili. Ona, o tō maua lea. Newe Yesu ia saili mua lea, le malo lea, le atua, malanami a tonu. Ona whao popo la ia i a joe. Mea ro wha penana saili le laulangi, o le fo ia saili i tātou, o tangata ua whao leina. Ye nau i le tua. Olo mawalo wa vanoa. Amen. But don't take him for granted. Amen. Wa ele sola le tua. Ele lafi le tua. O le fa le tonu o tātou. Amen. But God is still there. He's not hiding from you. He's not running from you. It's us. Tātou. Lenga ele o te miuma te fia ai, e te fia ai te talo. Ele o te miuma foi te fia ai, e fai taulo tu spaia. Ele o te miuma foi te fia ai sau le loku. Hello? E sao. E sao. Hallelujah. Tātou saili. Manū maua ia. Amene. O tātou. Ele o le atua. It's us. Amene. E nau iai. E fia iai. E nau iai. Amene. Pe ar kala risko inga fa mai. Se kau lo fali se fes me ai. Ngalang kala ai lo yese nau ta ia te ia. E ke dua ku sa o long fali fa me ai. Ngalang kala se kau fa se me ai. Ai lo ia te ia le nau ta ai. E mga o sa o lava e ke duo e fa se me ai long fali. Wala ai lo ko inga. E le me se me ai. Angala fa mtalanga lava. Ele fa pengala tātou. A tātou talangoa e sa ili le tua talangoa e te tau tala malou nganga atoa, malou loto atoa, malou maf fau atoa, malou nau atoa. E te fia maua le tua le te saidia. Amen. E leli. Ai whai ale tūlanga nā. Io nei maua la ia. Ia o tau Fuala'au atu iai. Ia te ia. Saili Fuala'au. E le kukuri le atua. Amene. Ai Fuala'au e le ngonga e le atua. Ai mana ia la upu e whamai. Ia o tau Fuala'au i ata ia manua. Manua lata mai o ia. Fai mangu ngai whaalongo mai ake oi, wai ke me le koe whaalongo mai ai. Ua mamao oe ma le atua. Ua lo oe le mamao oe ma le atua. Pe kau le la ngonga le atua o kwa langa whai au. Hello. Praise the name of Jesus. Amen. Fuala'au manu le ai lata mai. Amen. Ele fa pe o kuli le tua. Na yo tātou. Malanga ele te me tātou te. Yo oise ai ma tātou. Ma maua ai ma le tua. Wa ma maua. E o fai an ke minge wo leva ma mau isi.
Lare mamau le menga o iei. Wa va ivangu. Huh? Amen. So ile iri. Ia outou whanatalata ia te eo na whanatalata mai le o ia ia te o. Ia te outou. Ia si. Whanatalata ia te ia. O na whanatalata mai le o ia. Ia te outou. A le mamao le o le me ki kumai. Ea! Ia wale lei. Pe ia le akala ngol kukuri. Fongo atu lei tau. Ioi. A whaila e mamao le mena e mai e tau. Pau le mena vai me kau ngale ngukua e le longonga se leo. E sao. Ameni. O le mamao. That distant. E wha penata a tau ma le tua. A whai ua mamao kiri. Se ko so mai. Ameni. Irele. Kiri ropo a mea ngā ua vāi o lua maleli. Oh boy. Oh. Praise the Lord, praise the Lord. O le si mea le inga mamao e maleli o le pride. Ma losi lau wha maua lunga. Pride. Tu pride kele iskangaka. O lo ole ma losi wa maua lunga lau pride. Wa kiri hanga e whapea oe. E whapea o laka mai le kua. Wa kiri inga mau. O le upa tusipa ia. E whea wai le tua matangata loto mau lalo. Ai te ia le tua iai. Ia ngā. Ki ke le kua ia ki oe ngā ki wha maulunga. Nge e whapea o longonga mai le tua. Au mea ngai whai. Maloa mai. Au mo kua ki ke e le tua ia te oe. Pride. You pride too much. Ma hio tenia. Tenia. Savari mai aia o ngā vi inga. Kaukala mai o ia o ngā vi inga. Ki o whea ia vi i oe. Yeah. Praise the name of Jesus. Oh boy. Amen. Ienele. Au kene ro ia mea ngā ua vai tau. I ka ngaka malentua. Valawatu. Manū o lata mai o ia. Walo e lata mai o le tua ia te oi. Te ama o lalo lo loto. E close sa le tua. Wale upo tu spa ia. E opo le tua tangata loto ma o lalo. When I open to tua, God gives grace to the humble. E matu le tua. Le lofa tu noa. Ili tangata loto maua lalo. Aure ka ngaka mi mika male. Whama ia o ia. Ia o ia. O ia. Te ngai wha ingoa o ia. Okay, you, okay. Tai lau. Wa mamao male tua. E sa vadi mai le ro mamao male kua. E pangusisi pa ole me fa e mamao male li. So ngal mea ngai fa ingoa kanga ko loku pea fa maulunga uso we mamao male li. Talo fa ya joy. Yeah, media. Praise the name of Jesus. Amen. Yelele. Talo fai. Kako loku wa kumu kako loku ngaka mamao maleli. Pe se fulu maila maleli. Io pe la ku nge kau o le sei foi me le wa ya o le tuone. Kalo fai. Yo. Praise the name of Jesus. Yo. Ele sola le tua. Ele tu tudi foi le tua. E alanga fa le kongo kako. Amen. Kako lava. Yo. Praise God. Amen. Yelele. Era umar kako la unga. Ye o mea ye mo panga os fa lava.
Sesi mani mo ka fia ni. E fia I pangos fa lava. E fa fkai. Ya, really. Tai ya. E vai fola la umadato la ya la. Vai fola fa ipuna fitu. Manū o lata mai o ia. E mana o le tua e lata mai ia toi. E le mana o le tua e tu ma oe. Fai pui fitu fai tamatasi mai ia. Ia la foa i le tangata mi o leanga o nala. Ma le tangata anga sala ia la foa i e ia. O na manatu. A ia fo I mai ia Ieova. O na alofa mai e le o ia te ia. Ia fo I mai lo tātou atua. Wana te matua whaama aloina. Amen. Inga ele vaenga tātou e whai. O le vaenga tātou e whai la fo I tātou ia. Ia tūlanga le mea sa tātou wolai. That's your part. That's my part. Amen. O le tūlanga le whai tātou la fo I tātou ia. I le anga sala ma le mea sa tātou whai. Ai tātou fo I le tua. Amen. Awa ki whakari se saule tua ve ese oi ma le mea nante iai. Amen. Le whatonu mai tātou le tua la whai oi mea nā. In other words, it needed oi onga repent and make a decision yourself, forsake those things. That is your responsibility. E alofa ia te oi. A le vai mai le tua ia te oi, lalo me fai. Ngalo mga ai wha ma ngalo aki ngofu ia lau mea nei fai. God wants you to move, make a decisions. You make a decisions. Not anyone else, but you make that decision. You decided to say, God, forgive me of my sin. I will change my ways. Amen. I la fwa I tangata. I le tūlanga o le olanga le nei. Ai fo I le tua. O ko kai a. Ona wha manuia na I o le tua. Ia te oi. God wants to forgive you. Amen. Ai iei lo vaenga whai. Lo vaenga whai e Salamo, e Filifili, e te manao iai. La fwa I oe, le tūlanga sa e iai, mai whape ifo I le tua. O te manao mia, lau visosani. Amene, sa ili manū o maua o ia. Wala au manū o lata mai o ia. Tu la fwa I tangata ngasala o nala. Mo fo I mai le tua. Wai manao le tua. E whamangalo ia te oi. Praise God. He wants to bless you. Amen. But you need to make a decision. It's up to you. I manao e sui o ia te oi le ki. Whamawala loilo loto mai whapeifo. Le tua. Sosani mai ia tau tanga sala. Tuna atu lo loto I anta oi. I angale lei. Fulu mai. Fasa loto mai I anta. Amen. I love if you still want to continue that way. If you still want to continue that way. Yeah, o ai la faise famatalanga le na mea wai pule altangata ilona loto. Amen. You make a decision. That's up to you. Amen. Saili manū o maua o ia. Walau manū o lata mai o ia. Amen. You need to make that decision right now. Au te whātari. Amen. E wai te le loa antai au. O le asole nei. Whetalai le tua ia toi.
E mana e pa ia tu loto. E nei e fiafi. E mana e fa sa loto ia toi. Mana e fa manuia ia toi. Amene. O le tangata poto, o le tangata e alu i le tua. Amene. Waile o le mea mo i lava i e tātou i loa. E le whaia mo i tātou le lalolangi le nei. E i le teme umai o tātou wola. Pei o le tina matua. A mia le tua o wa tāpenga masauni i lono loto. E wa o le teme nei e tāpenga i le tangata. Ha ola le tangata. E malama lama le tangata i le mea o lo wha penana malanga i ai. Amene. Te alu sauni. E te alu file mu. I le nofuanga o oma na saunia. E le tua mo i tātou. La tātou tu lai fatasi mai lunga.